kasih ni roha doho dame nasian debata amata doho sian anak-na Tuhan Yesus Kristus mangaramuti hamu. Amin. Hatani debata nagabe turpuk arian sadarion Selasa 12 April 2022 Denet maisian sada Petrus 4 ayat 10 tolu. Marlas niroha mahamu marguru tu saormuna di akka haporsukon natinaon ni Kristusi. Asado tamu marlas niroha jala mariaia di nagabe patar hasangapon nai. Disima sahakna marlas niroha dihamuliaon ni Kristus. Dongan saha porseaon ditikisa di hari dohita mariaia marlas niroha na pasti daudolas niroha molo masa hapogoson haporsukon parsahiton ay ditiki masa hinaulina denggan dojo jotita mariaria marlas niroha gajian naik pangkat, dapotan karejo, maluasian sahid, lulus ujian, dohot akalan na asing. Dongan saha porsiaon, ditiki manaon haporsukon Yesus Kristus, laos disido patar hamuliaon na, marbalik do 180 derajat, di palea alailaus ido hapapatar hamuliaonna hati bulonna di hamamate naido di pamate hamate atta gabeda potan ngulu na sora sudah hita asa marhitei tamama hita marlas niroha tung arsak maul jala parir nguluta dohot mahita marlas niroha siala hamuliaon ni Kristus nang tapakilalakon gawe parjambar hita di hanguluan sogot tahabenget toma pangela ni portibion unang gabe tu padilian saat hita tu akan berputus asa alai satu tong mata ingot di hata pangukaponi namo nangidong semangaton parbue ni hau hanguluani disima saat tita sogot marlas niroha di hasangapon nai. Amin. Horas salawat beraktivitas madihita.